Meeqqat illersuisuat Aviaja E. Lynge tamassa. Qujan. Ukiortaami oqalugiaat, qiviaraanni tassa Naalakkersuisut siulittaasuata meeqqanut ukioritinniarpaa 2016. Soorunami tamanna meeqqat illersuisuat tusagassiuk nuannaajallassimassaaq. Qanoq qisuariaateqarpa? Ilaa, meeqqat illersuisuattut oqarusuppunga nuannaarutigilluannaratsigu taamatut politikkikkut taama pingaaruteqartigisumik oqariartuuteqartoqarneranut. Aammalu misigisorujussuuvugut ukiamut taakku aamma ukiamut eqqartorneqangaatsiartut assigiinngitsut sakkortuumik oqariartuutigineqarsimasut aamma tusaaneqarsimasut aamma imatut isigaara meeqqat nipaat tusaaneqarsimasoq. Tassa ukiarmi meeqqat pillugit nalunaarusiassinni oqallittoqangaatsiarpoq. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut ukioqartitsinissamut suaaruteqarneq? Pingaaruteqarluinnarpoq, kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq uani ukioqartitsineq aamma pisussaaffiliivik annertoorujussuarmik taamatut neriorsuuteqarneq. Tassa soorlu. Soorlu eqqarsaatigissagutsigu tatiginnissuseq Naalakkersuisunut taamatut oqariartorneq, tatiginnissuseq pigissagutsigu aamma piviusunngortitsineq annertooq takusariaqaratsigu. Meeqqat ukioqartinneqarnerat oqaasiinnaassanngippat taava sutigut qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Tassa uani avaqqunneqarsinnaanngilaq, soorunami Naalakkersuisut siulittaasuat una oqaatigaa. Kisianni puigussanngilarput ulluinnarni inatsisit malillugit meeqqanut, meeqqat inuunissaannut akisussaasut soorunami angajoqqaajupput, taavalu aamma kommuniniippoq. Meeqqanut inuusuttullu inatsit malillugu kommuniniippoq una akisussaaffik annertooq. Pissutsillu piviusut qiviassagutsigit kommunit amerlanerpaarpaat meeqqanut sullissinerat annertunerujussuarmik nukittorsarneqarsinnaasut nalunngilarput. Taamaammat oqaasiinnaassanngippat kommunit meeqqanut sullissinerat nukittorsarneqartariaqarput annertuumik. Imaaginnanngitsoq ilisimaneqareersut ajoraluartumik saagerpassuit uninngaannartartut immaqaluunniit saaffiginneqattaaraluarlutik meeqqat ikiorneqanngitsut taakku piinnanngilakka. Kisianni taassuma saniatigut aamma eqqarsaatigisassaapput nalunaarutigineqanngitsortarpassuit aamma taakkua pisussaaffeqarfigigatsigit aamma iliuuseqarfiginissaannut. Taamaammat ilisimariikkagut taakkua sullinneqarnerat annikippallaartarpoq. Kisianni aamma ilisimanngisagut ujartugassagut aamma amerlaqaasuli. Tassa naggatatungaatigut naatsuaqqamik. Tassa tamakkua suliassarpassuit soorlu saagut tunuata tungaaniittut ammaanniassagaanni aningaasat malitseqartinneqartariaqassappat? Soorunami uanga politikkikkut akulerussinnaanngilanga, meeqqat nipaat kisimi apuuttussaavara, kisianni soorunami nalunngilara tamakkua sulisussaaleqinerit taavalu aamma saagerparujussuit ingerlanneqartartut oorinik pinngitsoornatik naleqartut nalunngilara. Taannalu aamma malitseqarnissaa soorunami takorloorneqartariaqassaaq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq periarfissaqarfigaat. Qujanarsuaq.